Bom dia, gente linda. Hoje é sexta-feira, 11 de dezembro de 2020. O texto diz: ficarei de pé no meu posto de vigilância. Abacuque capítulo 2, versículo 1. Depois de conversar com Jeová, Abacuque se sentiu mais calmo. Ele decidiu confiar em Jeová e esperar pelo momento de Deus agir. Essa não foi uma decisão baseada na emoção daquele momento, porque Abacuque disse mais tarde: espero tranquilamente o dia da aflição. Abacuque capítulo 3, versículo 16. O que a decisão de Abacuque nos ensina? Primeiro, nunca pare de orar a Jeová. Conte a ele os seus problemas. Segundo, escute a Jeová. Ele fala com a gente por meio da Bíblia e de sua organização. Terceiro, espere com paciência por Jeová. Confie que no momento certo ele vai acabar com o nosso sofrimento. Se fizermos tudo o que Abacuque fez, também vamos nos sentir calmos e vamos conseguir perseverar. A esperança de que Jeová vai agir em breve nos ajuda a ser pacientes e a suportar os problemas com alegria. Romanos capítulo 12, versículo 12. Valeu, meus irmãos. Amanhã tem mais. Fiquem com Jeová.